Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lil îmân vel İslam ve cealena min ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm ve faddalel cum'ate alâ sâiril eyyâm كما جاء في الأخبار إن يوم الجمعة سيد الأيام وحج الفقراء وعيد المساكين يضاعف الله عز وجل فيه الحسنات ويمحو فيه السيئات ويرفع فيه الدرجات ويستجيب فيه الدعوات ويكشف فيه الكربات ويقضي فيه الحوائج العظام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بتقوى الله ونفسي أولا بتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Үҙ рәхмәте менән иге сиге булмаған ғаләмдә ер шарын яратып, ер шарының янында айын һәм ҡояшын яратҡан, йылдар һәм хисап белеү өсөн яратҡан Аллаһ Раббул Ғаләмин хәҙрәттәренә хәмду сәнә һәр маҡтаулы булһайны. Бер айҙы икенсегә ҡарағанда хөрмәт итеп, айлар араһында Рамазан айын иң юғары дәрәжәгә ҡуйған һәм Рамазан айында Ҡөрьән Кәрим индергән һәм Рамазан айында Ҡәҙер кисен булдырған һәм Рамазан айында ахырзаман пәйғәмбәре өммәтенә имандың бер терәге булған ураза ғибәдәтен фарыз иткән. Аллаһ Раббул Ғаләмин хәҙрәтләренең хаҡ пәйғәмбәре Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәләм Рамазан айында шул тиклем ҙур иғтибар һәм ихтият менән ғәмәл ғибәдәт ҡылар ине. Һәм үҙенең мөбәрәк хәдисендә әүвәлү рәхмәтун Рамазан айының әүвәл көнө рәхмәт көннәре. Әлхәмдүлилләһ үтеп китте. Йылдан йыл беҙҙең арабыҙҙан ураза тотоусыларыбыҙ һаны артып бара һәм Алла Тәғәлә рәхмәте ишләре артып бара. Вә әүсату мәгъфирәтун уртала ун көнө мәгъфирәт көнө. Мына бөгөн хөрмәтле йәмәғәтел мөслимин 19 көнө. Мәгъфирәт көне иртәгә беренче бер генә көне кала. Вә ахиру гутк минән ниран ахыргы 10 көне уттан азат булу көннәре дип пәйгамбәр сәлам Рамазан аен аерым бер дәрәҗә менә югары күтәрә. Һәм Рамазанның ахыргы 10 көнендә, хөрмәтле кардәшләр, пәйгамбәр сәлам әйтә, Рамазанның ахыргы 10 көненең бер таг кисендә кадер кисе булуы мөмкин. 21 кисә, 20-се, 25-е, 27 я 29 кисәнең бере. Ләкин күбрәк галимнәр уны 27 кисә тапканнар. Шуның өчен дә, хөрмәтле кардәшләр, Рамазан аеның һәрбер көнен, һәрбер сәгатен кадерен беләйек. Аллаһ Раббул Галәмин хәзрәтләре Бакара сүрәһенең 102 аят кәримәһендә Я әйюһәлләзина аману Эй минең берлегемде барлығын таныған иманлы бәндәләр! Аллаһ Тәгалә Тәбәрәк хәзрәтләре үзенең берлеген вә барлыгын таныган, иман килтергән бәндәләргә аерым рәвештә һөю менән, ихтирам белән мөрәҗәгать итә. Я әйюһәлләзина аману дип. Кутиба галәйкумус сиям, һеҙгә ураҙа ғибәдәте фарыз ителде. Бында форза тип әйтелмәй, бәлки яҙылды тине. Шуның өсөн дә, хөрмәтле кардәшләр, ураза гыйбадәте ул имандың бер терәге. Ва сауми Рамазана. Аллаһка шөкер, һәммәләребез дә ошо Рамазан аенда иманыбызның янә бер терәген ныгытабыз, ул да ураза тотабыз. Кәмә кутиба галәлләзина мин кабликум. Һеҙҙән алдын үткән пәйғәмбәрләр өммәтенә фарыз ителгән кеүек. Ягъни Атабыз Адәм галәйһиссәламдан башлап бөтен үткән пәйғәмбәрләргә лә ураза гыйбадәте фарыз ителгән. Ошодан гына аңлашылып тора, хөрмәтле кардәшләр, ураза гыйбадәтенең ниндәй бөек дәрәҗәгә ия булганы. Әйе, чөнки Аллаһ Раббул Галәмин хәтта адәм баласын яраткан икән, адәм балаһына нимәнең кәрәк, нимә файдалы икәнлеген, әлбәттә, ул белүче һәм һәрберебез дә ниндәй генә корал алһак, корама алһак та, уның инструкцияне укыйбыз. Әйе, шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә безне яраткан икән, безгә нимә кәрәк, безнең сәламәтлегебез өчен, рухи сәламәтлегебез өчен, тән сәламәтлегебез өчен нимә кәрәк икәнлеген Аллаһ Тәгалә белүче һәм безгә фарыз ителгән икән, әле бүгенге көндә билгеле, әле киләчәктә янә билгеле булачак, меңләгән, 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 меңләгән төрле урадан файда бар икәнлеге иншалла асласак һәм дәвам итәсәк. Кәмә кутиба галәлләзина мин кабликум ләгалләкум таттакун. Һәм аят кәримә ахырында Аллаһ Раббул Галәмин хәтта әйтәдер ки, шаят ки, шаят ки һеҙ тәҡвәләр булырһығыҙ. Ягъни ураза гыйбадәтенең нәтиҗәһе, хөрмәтле кардәшләр, тәкъвалык тәрбияләү. Аллаһ Раббул Галәмин хәзрәтләре Раббул Галәмин тәрбиясе ер йөзенә үзенең урынбасары итеп адәм балаһын яратты. Инни җагилун фил арды халифатина. Фәрештәләргә. Ягъни адәм балалары йөзендә Аллаһ Тәгаләнең урынбасары, хәлифәһе. Адәм балалары ер йөзендә Аллаһ Тәгаләнең хәлифә булганнан һуң, хөрмәтле кардәшләр, Аллаһ Раббул Галәмин хәтта ул адәм балаларын тәрбияләй. Һәрбер дәүләт икенче илгә үзенең посолын җибәрә икән, уны күпме укыта, күпме тәрбияләй, бөтен тәрбияләгәннән һуң гына ул илгә җибәрә. Шуның шикелле Аллаһ Тәгалә тәбәрәк Коръән Кәримнең башыннан алып ахырына хәтта адәм баланы тәрбияләй. Төрле яклардан. Һәм шушы тәрбия арасында күңел тәрбия иң беренче урында тора. Раббы уның мәгънәсе тәрбиясе, хөрмәтле кардәшләр. Ничек итеп ошо Коръән Кәримнең адәм бала тәрбия өчен икәнлеген без сүрә Бакараның башында күрәбез. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алиф лам мим. Заликал китабу ла райба фих. Худал лил муттакин. Аллаһ Тәгалә тарафыннан кыямәт көненә кадәр кешеләргә тәкъвалы иманлы бәндәләргә индергән изге китапта һич бер шик вә шөбһә юктыр. 15 бат дәвам итә Коръән Кәримнең хөкеме. Ошо дәвер эчендә Коръән Кәримдә төрле тарафта өйрәнделәр. Иманлы бәндәләр Коръән Кәримне өйрәнделәр, Аллаһтан китабы дип. Динһез бәндәләр өйрәнделәр уны Коръәндә ниндәйдер бер шик вә шөбһә табу өчен. Ләкин Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә әйтә, Ла райба фи, унда һич бер шик вә шөбһә юк. Һәм бүгенге көндә лә, хөрмәтле кардәшләр, Коръән Кәримдә компьютер аша тикшереп карыйлар. Һәм Аллаһка шөкер, был китаптың изге китап икәнен, илаһи китап икәнлеген көндән-көн асылып килә. Һудәл лил муттакин, тәкъвалы бәндәләргә ул тугры юл. Ягъни Коръәннең башыннан алып ахырына хәтле Аллаһ Раббул Галәмин адәм балаларын тәрбияләй. Ни ничек тәрбияләй? Төрле яктан. Физик яктан да, рухи яктан да һәм шул араһыннан, хөрмәтле кардәшләр, иң зур тәрбия ул күңел тәрбиясе. Һәм Пәйгамбәр алейһиссәлам үзенең мөбарәк хәдисендә Әт-тәкъва һа-һуна, кала Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм вә ашара иля садрихи. Пәйгамбәр алейһиссәлам сәхабәләргә әйтеп, тәкъва ти менә шунда күңелдә тине. Һәм күңелдә йөрәгенә ишарә кылды. Шуның өчен дә, хөрмәтле кардәшләр, күңел тәрбияһе исламда ла иң зур урында тора. Хәтта ки безнең бөек шагыйребез, мәгърифәтчебез хәзрәт Акмулла ла дөньяда кыйммәт нәмә күңел дигән. Карагыз, ниндәй кыйммәт нәмә күңел дигән. Күңеле бозык адәмдән төңел дигән. Әгәр дә кешенең күңеле бозык икән, ул кешене һич ниндәй дә мөгамәлә кылма. Саудала башка вәгъдәлә алмавыннан, вәгъдә бирмә, нәрсә эшлә, ул кешене белән мөгамәләңде өз. Ягъни, ул кеше ышанычлы түгел. Ни өчен? Чөнки уның күңеле бозык. Ягъни, программаһына вирус кергән. Күңел программа. Компьютерга вирус керде икән, уны бөтен программа була. Шуның шикелле, күңеле бозык адәмне төңел дигән. Бозыкка йөр өстеннән асты артык. Булмаһа күңел төзек, күңел дигән. Ниндәй итеп, хөрмәтле кардәшләр, хәзрәт Акмулла шул тиклем итеп зирәк итеп, аңлаешлы итеп менә безгә аңлатып бирә, хөрмәтле кардәшләр. Халкыбызның мәкале бар. Телең халык менән, делең халык менән булсын дигән. Дил дигән ул күңел, фарсы телендә. Бездә лә ул һүз кулланылган. Дилбәр, Дилә, Диләфрүз, менә ул хатын-кызлар исемле, ләкин Дилбәр күңелде тартып торучы. Диләфрүз, күңелде яуласы. Менә инде матур исемнәр, хөрмәтле кадәр. Фарс теленнән кергән ул. Шуның өстендә, ягъни телең халык белән булһа, дилең, күңелең, йөрәгең Алла Тәгалә бергә булсын диле. Ягъни һөйләгән һүзеңде лә уйлап һөйлә, Алла Тәгаләнең канунына тап килһен. Унда хәйләгә, унда мәкергә, унда дошманлыкка урын калмаһын. Шуның өчен, хөрмәтле кардәшләр, Пәйгамбәр үзенең мөбарәк хәдисендә адәм баласының тәнендә бер ит кисәге бар дине. Әгәр дә ул яхшы, хуш булһа, бөтен уның эше лә, уның тәне лә саф була, уның эше лә бәрәкәтле була дине. Әгәр дә ул ит кисәге насар булһа, уның бөтен эше лә, уның бөтен йөреш торышында ла насарлык була дине. Белеп куегыз, ул калеб күңел тине. Шуңа халык телендә, хөрмәтле кардәшләр, ак күңелле, киң күңелле, саф күңелле, ихлас күңелле дигән сүзләр бар. Менә күңел ничек, хөрмәтле кардәшләр. Ә инде әгәр дә күңел тәрбия алмаган кеше булһа, кара эсле, тар күңелле, кара йөрәкле дип әйтелә. Хөрмәтле кардәшләр, Рамазан ае безнең, хөрмәтле кардәшләр, күңел тәрбиясе ае. Күңел мәдрәсә ае. Ошо айда без күңелебезне тәрбияләйбез. Төрле яклап. Был бер тарафы булса, янә уразаның янә йөзләгән, меңләгән тарафлары бар. Аллаһ Раббул Галәмин хәзрәтләре үзенең рәхмәте белән быелгы елга безгә гомер биреп, ошо Рамазан аена ирешергә насыйп кылган икән, уның һәрбер көнен кадерен беләйек. Бер-безгә рәхимле, шәфкатьле булайык. Чөнки Аллаһ Раббул Галәмин хәзрәтләренең исеме Ар-Рахман Ар-Рахим. Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Рәхимле, шәфкатьле, мәрхәмәтле Аллаһтан исемен башлайбыз дип һәрбер эшне башлай икәнбез, һәрбернең күңелебездә рәхим, шәфкать, мәрхәмәт булсын. Күңелләр саф булсын, күңелләр ак булсын, күңелләр киң булсын, күңелләрдә Аллаһ Тәгаләгә булган һөю булсын, күңелебездә Аллаһ яраткан бөтен еренә, күгенә, үсемлекләренә, адәм балаларына, гаиләбезгә, туганнарга, кардәшләребезгә, һәммәләргә лә күңелебездә, хөрмәтле кардәшләр, һөю, ихтирам, мөхәббәт була икән, иншалла Рамазан аеның без бәрәкәте ишкән булабыз. Аллаһ Тәгалә тәбәрәк һәммәләребезгә лә үзенең рәхмәт дәвамлы кылсын. Калган көннәрендә лә, хөрмәтле кардәшләр, Рамазан аеның кадерен белеп, гамәл гыйбадәт кылып калайык. Чөнки киләһе елга кемебез итә, кемебез итмәс безгә мәгълүм түгел. Аллаһ Тәгалә тәбәрәк ураза тоткан бәндәләребезнең уразан кабул кылсын. Фытра садака биргән кардәшләребезнең фытра садакаларын кабул кылсын. Кем дә кем авыру сәбәпле ураза тота алмай икән, биргән фидия садакаларын кабул кылһын. Үткәргән ифтар мәҗлесләрен кабул кылһын. Үзенең рәхмәтен дәвамлы кылһын. Илебезгә, еребезгә, җитәкчеләргә үзенең рәхмәт дәвамлы кылһын. Вәссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.